Sérieux. Un, deux, trois. À la base, isem-iw Maɛtub, luleɣ le 25 juin 1998. Et d anwa-yi, c'est un jeune. C'est un jeune étudiant à la base, et artiste. Yebɣa ad yesɛu amkan-is, tu vois. Yebɣa ad yesɛu amkan-is di la société, neɣ di, yebɣa ad ẓren medden, genre, acu yezmer ad yefk, acu yezmer ad ibeddel, acu yezmer ad ixdem i ddunit-is, et voilà. U yebɣa daɣen yettruḥ ad ilubli. Amek i s-yenna winna, yella yiwen, ulac-it yella. Yella yiwen, yella ulac-it. Ah, voilà. Nekkini bɣiɣ ad iliɣ d yiwen ulac-it, mais yella. Ad teǧǧeḍ awal-ik, ad teǧǧeḍ les chansons-inek, ad teǧǧeḍ ayen axeddim-ik, voilà. Wallah, nekkini zedɣeɣ di yiwet taddart. Asmi s-d-ḥewseɣ ccɣel lkitab-nni n lǧuɣrafiya, ur tt-ufiɣ ara, à la base. Taddart-agi isem-is Ɛin Zawiya. Ɛin Zawiya, ccɣel tettḥewwiseḍ akka di Google, tettafeḍ ara, malheureusement. Voilà, nekkini Ɛin Zawiya, d uzga d Unṭerbuɣ-nni, Draɛ Mizen, voilà, c'est ça. Bon, à la base, nekk, je suis étudiant, qqareɣ tamaziɣt. Voilà, je suis en deuxième année. Tewɛer-iyi cwiya deuxième année. Tugi ad tɛeddi. Tugi. Ur sɛiɣ ara. Yemma nniɣ-as aql-i bien qqareɣ. Nekkini ɛawdeɣ l'année. Mi tennam qqareɣ bien, et je suis bien di l'école, qqareɣ bien. Et daɣen, ḥemmleɣ lmusiqa. Ḥemmleɣ lmusiqa, d axeṣṣar. D axeṣṣar. Xas ukan d-usiɣ zeɛma ur ttɣenniɣ ara. Le fait que déjà selleɣ, ad ffɣeɣ ccɣel, je suis pas chanteur, mais écouteur, ad ffɣeɣ d akitman, tfehmeḍ, à la base. Parce que tellement ḥemmleɣ aṭas la musique. Et à part la musique, xeddmeɣ cwiya la comédie, voilà. Je suis un clown. Déjà, voilà, ça qadem déjà, voilà, hein. Je suis un clown. Tayi, à la base, ma yi-d-yenna d aɣyul, parce que j'ai la Kabylie, mais non. Non. Ḥacakum, non. Mais, zeɛma ad iliɣ, c'est un aigle, oui. Isem-is s tmaziɣt? Lbaz. Lbaz. Chanson n Ideflawen, ma tessnem, Lbaz. C'est tinna. Wow. Bien sûr, catastrophe naturelle. Catastrophe naturelle, nekkini. Aḍu. C'est bien, xo. Youtubeur. Ah, Mister V. Mister V. Pff. Ayɣer kan ad teẓreḍ Mister V, genre, c'est un peu la même chose nekk yid-s. On fait, genre, voilà, nxeddem la comédie, on fait la musique en même temps. Zeɛma ad d-tiniḍ Mister V, oui. Aṭas la liaison gar-aneɣ, oui. Juste netta, genre, netta c'est un Français, iḥetteb s l'euro, nekkini Rebbi ḥettbeɣ s ddinar, mais c'est tout. Ayen akka i icebḥen xir-is. Wali, c'est un exemple, tama n wallen-ik. Neɣ a yemma. C'est grâce à toi i existiɣ, hein. Kan ulac-ik, ulac ana, hein. Kan ulac-ik, ur ssawaḍeɣ ara même pas ad hedreɣ devant la caméra s teqbaylit, wa tters di YouTube, wa ttwalin medden et tout. C'est grâce à toi. Bac i d-iniɣ amkan n teqbaylit déjà ɣur-i, tesɛa bzaf lqima déjà. Déjà, avant ma d-kecmeɣ akk lfen, avant ma ttuɣ zeɛma kagini un public itabaɛ-iyi et tout. J'étais à la base supporter de la JSK déjà, supporter JSK. Et déjà, ccɣel mbeɛd tella supporter JSK, teẓreḍ mliḥ, mliḥ lmeɛna n teqbaylit, kagini ɣur-i. Ma d, par exemple, di lfen, c'est vrai, twaliḍ l'audience gar teqbaylit akked taɛrabt, cwiya, ur neskiddib ara iman-nneɣ, ya, acḥal i yellan tura, waḥed 44 millions d'habitants di Lezzayer, mais je dirais pas akk fehmen taqbaylit, tu vois. Safi ma txedmeḍ zeɛma, ad txedmeḍ un sketch s teqbaylit, mačči aṭas ad t-iwalin, ur tesɛi ara aṭas l'audience, parce que quand truḥeḍ tura les vidéos sur YouTube, ad twaliḍ bzaf les commentaires s wadda qqaren-d ur nefhim ara, on n'a pas compris. Fehmeḍ, ur neẓri ara. Oui, c'est bien, mais on n'a pas compris. Ccɣel-agi, par exemple, yettencourage ad yuɣal bnadem ad ixdem s taɛrabt. Je vois le truc. Nekkini bzaf i d-ifkan le conseil, ad iwdi ma bɣa ad tnejḥeḍ, xas xdem s taɛrabt. Mais à la base, non. Qqareɣ-as, ayɣer, je d-luleɣ ara Tizi Uzzu pour rien. Tu vois? D-luleɣ ara ufiɣ-d yemma thedder s teqbaylit pour rien. Impossible. Ur yesmi wara Meɛtub pour rien. Ça va, amkan n teqbaylit ɛziz mliḥ ɣur-i, tu vois. Asmi lliɣ d amecṭuḥ, tuɣ ttakreɣ. Grave. Genre ad kecmeɣ, par exemple, ar tabac. Lǧib n dagi yeččur, la droite yeččur, la gauche yeččur. Ttakreɣ d axeṣṣar. Et après, wwet yeṭṭef-iyi. Yeṭṭef-iyi. Nahar yeṭṭef-iyi. Yeṭṭef-iyi yiwen daxel n tabac. Netta c'est que, nniɣ-as zeɛma akka gina comptoir, nniɣ-as ddem-iyi-d kan tinna ad waliɣ. Netta ma iṣudd ad d-yeddem tinna, nekkini ddmeɣ-d tagi. À la base mi iṣudd ad d-yeddem tinna, tuɣ iɛuss-iyi-d. Xemmeɣ akka, yenna-d, ah! Yeṭṭef-iyi s ddeqqa après, awet, awet, awet. Après iseggasen uɣaleɣ ar akk, uɣaleɣ ar akk, xemmeɣ akka afus-iw wala ḥaǧa. Voilà, c'est, ça fait bien, yelha mi yiwet, yelha. Ur ḥemmleɣ ara di lɣaci wiyaḍ, c'est que mi ssekcamen iman-nsen di ddunit n wiyaḍ. Oh. Ayɣer? Ayɣer, ayɣer? Voilà, sekcam ara iman-ik di ddunit n wiyaḍ, tu vois? Tebɣiḍ neɣ ur tebɣiḍ ara, winna c'est sa vie. Fes ad tt-iɛac. C'est sa vie, xo. Diri-t, yelha, yettamen, yettamen ara, yettess neɣ yettess ara. Chanteur, danseur. Je t'en fous, xo. Vis ta vie, hein. Acu ṣafi ttekraheɣ akk di medden, voilà, c'est ça. Sekcamen trop iman-nsen. Ttimposin les idées-nsen ar la vie n wiyaḍ, c'est ça. Nexdem akka gina un truc ɣef Yennayer et tout, nexdem un petit gala akkenni, nexdem akk les robes kabyles et tout, l'exposé. Et après, nekkini tuɣa xeddmeɣ la chorale imiren. Ɛad ad ttɣenniɣ akka gini grave, grave, tu vois. Ccɣel d atɛellem kan imiren. Et après, xedmen-iyi-d un cadeau. Nekk ur ẓriɣ ara. Et wwin-iyi-d ccɣel, uɣen-iyi-d amundul. Tu vois, l'association-nni-nneɣ. Jemɛen-d akka gini gar-asen, et uɣen-iyi-d amundul. Après, ccɣel, mi d-uɣen akken amundul, ccɣel d yemma i d-yulin, tu vois, tuli-d sur scène, et tefka-yi-d amundul-nni. Le public, yemma, yemma-k akka gini tewwi-d amundul. Axxam ilfen, axxam ilfen, ax. Voilà, tagi, c'était le meilleur souvenir akk i yeqqimen à vie, gravé dagi. C'est ça. Parce que, ad k-id-nini yiwet lḥaǧa, zeɛma ma tesliḍ bien a xaṭi, d yemma i d-yefkan amundul. Alors, deg uqerruy-ik belli d yemma i yefkan afus di domaine-agi, tu vois. À la base, ma llan imawlan-ik yid-k di domaine-agi, t'as tout gagné. Tura-agi, aql-i neǧḥeɣ grave. Ɣur-i, aql-i kullec gar ifassen-iw, parce que ma ilin imawlan-ik yid-k, ak-inin, ruḥ, neẓra belli d ayen yelhan ad txedmeḍ, mačči d lɛib, mačči d ayen, mačči d asexṣar tesxeṣreḍ, ih. J'ai tout gagné, tu vois. Ouais, la chanson ad tt-prépariɣ, c'est, ad k-id-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ilaq ad ẓren tout le monde. C'est que, ayen ad tt-partagiɣ, jamais ɣennaɣ les chansons-inu, genre, sérieux, tu vois, à la base, genre, sérieux, ayen ttḥassaɣ. Alors, la chanson-agi ad tt-heggiɣ, c'est vraiment d ayen i ḥusseɣ, et voilà, aṭas ad s-yinin, oh, Meɛtub belli les chanteurs kabyles, il a fait ça, il chante comme ça. Et c'est bien. C'est un nouveau style, et voilà, tzemreḍ ad d-tiniḍ, c'est un risque, c'est un risque ad teffeɣ, parce que ffɣeɣ-d akk si la boule-nni-inu, c'est la boule de confort, c'est la comédie, medden akk ak-iḥemmlen, bah, uẓeɣ-d cwiya ussan-agi, bah, ncallah ad wen-teɛǧeb, ncallah ad wen-teɛǧeb, et ur tettɛeṭṭil ara ad d-teffeɣ. Exactement. Tura, à la base, on était à trois di le groupe, les Chômeurs Kabyles. Tuɣ nekkini, Lyas et Yassine. Et tura, malheureusement, Lyas, neɣ Panika, ki tessen Panika, Panika atan di l'étranger, yesɛa lecɣal-ines, et ad ikemmel leqraya dinna et tout. Alors, zemreɣ ad k-id-iniɣ belli les Chômeurs Kabyles ur nufi ara vraiment amek ad nkemmel, tu vois, di la vague-nni. Alors tura-gini, je prépare kra n lecɣal, tzemreḍ ad d-tiniḍ weḥd-i. Mais le groupe dayem yid-i, par exemple, aql-i ttprépariɣ la musique, mais ma cawreɣ-d Lyas, ma cawreɣ-d Yassine, tu vois, ma cawreɣ-d Panika ak Pastis. Mazal-aneɣ d le groupe, i wen-d-iniɣ, genre, ur nemsefraq ara s zzɛaf neɣ acu, mais juste c'est la vie. C'est la vie, aql-aɣ nekkini akked Yassine, akked Pastis, par exemple, aql-aɣ 5 ans akken. Alors, 5 ans, bezzaf lecɣal i yettbeddilen, bezzaf lecɣal, bnadem yettimɣur di l'âge, d-asen les projets wiyaḍ et tout. Bah, c'est juste ça. Alors, tura-gini, aql-i neffɣeɣ-d cwiya, si le groupe-nni. Alors, au moins-agi, le public ad iẓer vraiment le vrai Matoub. Voilà, au moins-agi ad ffɣeɣ cwiya si le groupe-nni, ad prépariɣ des chansons weḥd-i. Mais c'est pas la fin, c'est pas la fin des Chômeurs Kabyles, tu vois. C'est juste la période-agi ad xedmeɣ cwiya weḥd-i, juste bac ad ẓren lɛibad, voilà, c'est juste bɣiɣ ad ẓren lɛibad acu bɣiɣ ad xedmeɣ et tout. Mais les Chômeurs Kabyles ad qqimen, c'est, mazal.